transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Your attention, please. The train approaching on track 2. Please stand behind the yellow line.